Акаҭран ашьҭаҵара азырхиаразы ари аҭыԥ аҿы амҩа аиҭашьақәыргылара иалагеит ԥшьымз раԥхьа. Раԥхьа абӷан ҷықәыԥсаны еиҟарартә анаҩс икәаҳаны аӡсарҭақәа авыргеит, акырџьара еиҭаган амҩа иаԥырхагаз афымцатә шьаҟақәа. 4 километрак иацны акаҭрантә мҩа ашьҭаҵара ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазужьын 17 миллион мааҭ. Амҩа аҭбаара 4 метраки бжаки ыҟоуп, акаҭран аҿыгҳара 5 сантиметрак. Абри зегьы иҟаҵаны, еиқәыршәаны, агрунт бзиа, ибзианы икәаҳаны, ахаҭабзиара, ҳахьахәаԥшыз, аспециалистцәа ахьахәаԥшыз ала, даара ахаҭабзиара ақәуп, иҟарҵахьеит 4 километрак инареиҳаны. Иахьа иалгоит, атрасса аҟынӡа амҩа еимардоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари апроблема аӡбара анхацәа рзы акрызҵазкуа зҵааран, аиашаз араҟа амҩа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Асовет Еидгыла ахаан иқәырҵахьаз акаҭран ԥҽхьан, ааха маҷымкәа иаҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы. Уаанӡа ари амҩала анысра сааҭ бжак иадхалозҭгьы, уажәшьҭарнахыс анхацәа минуҭқәак рыла ареспубликатә мҩаду аҟынӡа инаӡоит. Иахьа иалгоит асфальт, абри 4 километрак иҟаз. Абри кынӡа ҳамҩа акәӡам, абри Аҭара ицоит, Ҭомыч ицоит, абри даара ҳаигәырӷьеит, ақыҭа зегьы аигәырӷьеит. Хара имгакәа акаҭрантә мҩа ашьҭаҵаразы аусурақәа ирылагоит Лабреи Аракьыҽи ақыҭақәа рҿы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.